Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua, bersama saya Regina Zerbin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda cara kita menanam pokok bunga kertas yang mempunyai akar yang sedikit. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya pada kali ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, untuk perkongsian pada kali ini saya masih fokus lagi kepada peminat pokok bunga kertas ya, ataupun pokok bougainville, di mana untuk perkongsian saya kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua bagaimana cara kita menanam pokok bunga kertas kita yang punya akar yang sedikit. Oke, baiklah teman-teman, kita teruskan kepada perkongsian saya. Oke, yang pertama sekali apa yang Anda perlu lakukan ialah teman, Anda lakukan pemangkasan. Oke, kenapa Anda melakukan pemangkasan? Karena ini akan membantu mencepatkan pertumbuhan tunas-tunas baru. Okey, bagaimanakah Anda boleh melakukan pemangkasan ya, teman? Okey, Anda boleh melakukan pemangkasan dengan mengikut berapa jumlah akar yang ada pada pokok bunga kertas Anda itu. Contohnya, pokok bunga kertas Anda mempunyai lebih kurang 50% akar ya, jadi tidak banyak. Jadi di sini Anda boleh memangkas dan ranting-ranting ataupun cabang-cabang dan juga daun ya pada pokok bunga kertas Anda itu lebih kurang 50%. Jadi maknanya di sini Anda memangkas ranting, cabang ataupun daun pokok bunga kertas Anda seimbang dengan jumlah akar yang ada pada pokok bunga kertas Anda. Itu yang langkah pertama. Okey, langkah pertama yang Anda perlu lakukan untuk bunga kertas Anda yang mempunyai akar sedikit. Okey, lepas tu kemudian langkah kedua teman, apa yang perlu lakukan adalah Anda tanam ya. Anda tanam pokok bunga kertas, Anda telah melakukan pemangkasan pada cabang, ranting dan daun tadi ya, dengan menggunakan media tanam yang sesuai. Masih ingat lagi tak apa media tanam yang sesuai untuk bunga kertas? Okey, media tanam yang paling sesuai untuk bunga kertas adalah mesti mempunyai dua sifat berikut. Yang pertama, poros, dan yang kedua, gembur. Okey, kenapa poros dan kenapa gembur? Okey, poros kerana adalah untuk bertujuan untuk apabila kita menyiram air ya, apabila Anda menyiram air di dalam media tanam Anda, air akan terus melancar jalan keluar. Jadi air tidak bertakung di dalam pot Anda. Itu dikatakan sebagai poros. Okey, kedua cirinya adalah gembur. Okey, kenapa perlukan media tanam bergembur? Okey, apabila media tanam ini gembur ya teman ya, ini bermakna di dalam media tanam itu mempunyai oksigen cukup untuk membantu pertumbuhan akar. Jadi pokok bunga kertas Anda akan cepat tumbuh akar baru dan ini boleh menyebabkan pokok bunga kertas Anda akan tumbuh menjadi subur. Itu kenapa media tanam Anda perlu gembur dan poros. Ingat tu? Okey, media tanam pula teman, pastikan Anda menggunakan media tanam yang sesuai. Kerana pokok bunga kertas ini teman ya, salah satu jenis pokok bunga kertas yang sangat sensitif ya, sekiranya Anda tidak menggunakan media tanam yang tepat, mungkin dan besar kemungkinan pokok bunga kertas Anda tidak akan tumbuh dengan subur. Okey, jadi di sini saya mencadangkan kepada Anda, pastikan Anda menggunakan media tanam seperti berikut. Okey, yang pertama tanah biasa ataupun tanah bakar ya. Itu yang pertama. Yang kedua, Anda boleh menggunakan campur dengan kompos. Ini adalah untuk pokok bunga kertas yang mempunyai akar sedikit ya teman. Anda boleh lakukan dalam sukatan 50% ataupun 5% ataupun 40%, 60%. Contohnya teman, Anda menggunakan tanah biasa ataupun tanah bakar 60% dan Anda menggunakan tanah kompos 40%. Campur sekali ya. Okey, itu adalah langkah yang kedua. Dan sekarang kita ke langkah yang ketiga pula. Okey, langkah ketiga teman, pastikan Anda menggunakan pot yang besar. Ini tergantung bagaimana saiz pokok bunga kertas Anda itu tadi ya. Sekiranya pokok bunga kertas Anda itu terlalu besar, jadi Anda menggunakan pot ataupun pacu besar. Sekiranya berukuran sederhana, Anda menggunakan pot yang sederhana. Yang penting sekali teman, pastikan pot yang Anda gunakan itu mempunyai lubang yang besar. Okey? Kenapa? Kerana ini adalah batu untuk membantu proses pengalairan yang cepat keluar dan air tidak bertakung di dalam pot ataupun pasu Anda. Itu adalah langkah yang ketiga yang Anda perlukan. Okey, lepas itu teman ya, apa yang Anda perlukan ya? Anda ambil pokok bunga kertas tadi ya, yang Anda sudah lakukan pruning tadi, masukkan ke dalam pot. Sebelum itu Anda masukkan media tanam dulu ke dalam pot ya. Menggunakan media tanam tadi ya, masukkan ke dalam pot. Lepas tu Anda masukkan pokok bunga kertas tadi, lepas tu Anda masukkan lagi pot media tanam tadi ya, Anda masukkan dalam pot tadi. Okey, lepas tu Anda apa yang Anda lakukan ya teman ya? Anda padatkan media tanam tadi supaya
pokok anda tidak bergoyang. Okey, itu. Lepas tu, apabila selesai teman ya, pastikan anda menggunakan pot yang baru ya, ataupun pot yang baru ataupun pot yang boleh juga anda cuci sehingga bersih, itu gunakan untuk menanam. Okey, lepas tu teman, apa yang perlu lakukan ialah langkah yang keempat. Padatkan media tanam, teman. Ya, padatkan ya. Lepas tu yang kelima, anda siram dengan air. Siram 100% ya. Siram 100% basah. Biar media tanam anda basah keseluruhannya. Ini adalah untuk memadatkan media tanam dan secara langsung dapat menahan pokok bunga kertas anda daripada bergoyang. Okey, lepas tu teman, apa yang perlu lakukan ialah letakkan bata ataupun batu ya teman di bahagian pangkal pokok bunga kertas anda tadi. Letakkan batu ya. Ini adalah kenapa? Ini adalah batu untuk membantu menahan pokok bunga kertas anda tadi teman tidak bergoyang ya. Itu adalah tujuan mengapa anda boleh meletakkan batu bata ataupun batu teman di bahagian pangkal pokok itu tadi. Okey, tentu ya, letak untuk membantu menahan daripada batang pokok bunga kertas anda bergoyang. Okey, langkah yang keenam teman, apa yang anda lakukan adalah anda letakkan dulu pokok bunga kertas yang anda sudah siap tanam tadi teman, siap pruning tadi ya, di dalam pot baru tadi, di tempat yang lindung dulu lebih kurang dalam masa 2 minggu itu. 2 minggu ya, ingat. Ini anda boleh tengok juga bagaimana keadaan tunas baru atau pucuk-pucuk baru yang sudah keluar. Ini adalah untuk mengelakkan stres kepada pokok bunga kertas yang anda lakukan penanaman baru tadi. Okey, lepas tu apabila sudah anda mendapati terdapatnya pucuk-pucuk atau tunas baru keluar tumbuh ya, bolehlah anda meletakkan pokok bunga kertas ini tadi di tempat yang lapang seperti biasa ya. Sebab anda mesti ingat teman, pokok bunga kertas ini merupakan satu jenis pokok yang sangat memerlukan cahaya matahari untuk membantu proses pertumbuhan pokok itu, untuk mengeluarkan pucuk-pucuk baru, untuk mengeluarkan daun baru, cabang-cabang baru, dan juga akan mengeluarkan bunga baru nanti. Ini adalah sangat penting. Okey, lepas tu tips yang ketujuh teman, ingat ya, ini yang sangat penting. Pastikan anda jangan membaja ataupun memasang pupuk pada pokok bunga kertas yang anda baru lakukan penanaman ini tadi. Ingat ya, jangan melakukan pupuk ataupun jangan membaja dulu. Biar dulu ia tumbuh selesai menjadi, nanti 1 bulan macam itu barulah ada anda melihat macam mana keadaan ya, barulah akan boleh memupuk ataupun memasang baja. Anda boleh merujuk lagi video-video yang telah kongsikan di masa-masa yang lepas ya, apakah bilakah masa yang sangat sesuai untuk anda melakukan pembajaan ataupun pemupukan pada pokok bunga kertas anda. Okey, baiklah teman-teman, saya berharap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini teman dapat sedikit sebanyak memberi manfaat kepada anda ya teman, terutamanya anda ya seorang yang minat pokok bunga kertas atau pokok bugambil yang tidak tahu bagaimana cara untuk menanam pokok bunga kertas anda yang punya akar sedikit ya, tidak seperti biasa, tidak normal lah. Ini boleh dikatakan tidak normal ya teman, kerana pokok bunga kertas anda punya akar yang sangat sedikit. Itu adalah cara-cara ataupun langkah-langkah yang boleh anda lakukan ya, praktikan untuk menyelesaikan masalah anda itu. Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sekiranya anda anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini memberi manfaat kepada anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel ini, yaitu channel Nazari Abdullah. Klik saja ke YouTube, anda akan jumpa saya di sana ya, di mana channel ini akan membincangkan ya berkaitan alam pembonsaian. Ingat teman, pokok bunga kertas adalah merupakan satu jenis pokok yang boleh kita jadikan sebagai bahan bonsai dan sebagai bonsai yang sangat unik, menarik, cantik dan bernilai tinggi. Tetapi memerlukan kesabaran dan memerlukan langkah-langkah yang betul. Okey, baiklah teman-teman. Bagi anda teman-teman yang masih lagi belum subscribe, sila subscribe ya teman, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Okey teman-teman, sekiranya anda yang punya soalan ataupun cadangan ya teman, sila tulis komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Terima kasih ya, semoga bermanfaat. Baiklah teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu bi, salam bonsai. Seperti biasa ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya berkali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya di dunia sampai jumpa. Kita sama-sama berselawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.
Walhamdulillahirabbil alamin. Cukup sampai setakat ini dulu untuk perkuliahan saya ini. Insyaallah saya akan jumpa Anda lagi di perkuliahan saya akan datang. Assalamualaikum. Salam satu bi. Salam bye bye.